lam bilék ngon aki uneuen. Nah, serta tabaca, "Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Tujoh goe. Nah. Nyan doa nyan, doa tamong dan doa teubiet. Maksudnya setiap teubiet tamong dari bilék. Geutanyoe cit na teubiet tamong, teubiet tamong tajak keunoe u jamaah, teubiet tamong tajak u mon. Nah, nyang ka pasti dua macam nyan ilée. Nah, hana si teubiet tamong jak u keudè. Nah, nyan lagée haba bunoe ka keutika darurat. Nah, tateubiet tajak u meuseujid, tawoe u meuseujid, tateubiet tajak u mon, tawoe i mon. Setiap tatamong takheun Rabbi adkhilni. Maksudnya, setiap tatamong talangkah ngon aki uneuen, serta takheun deungon Rabbi adkhilni sampai habéh, setiap teubiet talangkah aki wie lé u luwa, juga tairingi deungon Rabbi adkhilni. Di sinoe geupeugah tujoh goe. Tujoh goe nyoe, nyoe musti. Ha, tujoh goe nyan. Apalagi tamong pertama dan teubiet pertama. Tamong pertama nyan dua goe tujoh goe ju. Kiban dua goe tujoh goe, dari luwa keu pintoe bilék tujoh goe ilée. Dari lam bilék keu teumpat khalwet tujoh goe treuk. Nyan tamong pertama. Teubiet pertama pun demikian, dari teumpat khalwet keu lam bilék tujoh goe, dari lam bilék u luwa tujoh goe. Untuk pertama. Untuk nyang keudua na keuringanan dari luwa sigoe mantong, dan teumpat lam khalwet tadi nam goe treuk. Tujoh goe mandum. Nah, dari luwa kan tamong bilék ilée, lam bilék baru lam ruangan khalwet. Dari luwa nyoe sigoe atau lhée goe, dari teumpat lam bilék, lam teumpat khalwet, tapeutrok tujoh goe. Ka, nyan aneuk gunci. Ha, aneuk gunci. Ka, meunyoe pintoe bilék atau pintoe rumoh tatamong hana teubiet, itamong manok, itamong kaméng, itamong peue itamong u dalam, hana tôp pintoe. Ha, maka tôp pintoe, bék tamong manok-manok. Keumudian meunan cit watée tatamong geutanyoe, tagunci pintoe, bék tamong peue likot. Muphom? Ka. Geutanyoe teungoh taibadat lam khalwet nyan. Watée tateubiet u luwa na awak seutôt nyan. Awak seutôt jak rencana jak ganggu, jak goda geutanyoe, jak peuboh ibadat. Maka setiap tamong kheun Rabbi adkhilni ngon bék tamong awak i luwa u dalam. Daripada makhluk jin iblis nyan. Ha. Ha? Kheun Rabbi adkhilni. Nyan beukheun nyan. Hana peue neucuba kheun. Meunyoe memang neucuba kheun, jin nyang bak Teungku Mahdi nyan. Teungku Mahdi, Teungku Mahdi droe teumpat nyang bak sagoe meuseujid. Jin tanyong situ, peue ada kejadian. Pernah kejadian, gobnyan cerita, watée lôn tuan inoe, khalwet kamoe saboh toe-toe bilék, lôn rot déh gobnyan ranoe, sang-sang trok ju ureuëng. Trok ureuëng, jak kheun. Ukai sabe lam bilék, ka teubiet keudeh. Nyan deuh geu ngon mata uroe nyan. Uroe kejadian. Ka teubiet keudeh. Geuseuôt nyan. Lôn deuh deungoe su nyan, su sambot nyan. Keujak lé keudeh keu rulông itu. Ha? Hana peue ka teubiet dari meunan si. Sehingga gobnyan ka geucok ija-ija nyang ridak deungon alét. Sigohlom geuteubiet droe, geutanyoe ka deuh keu ulôn, lôn teubiet jak alét nyan. Deuh keu ulôn ka teubiet. Han jadeh geulét lé. Sekira sempat geulét jadeh hana meuho gobnyan. Sabab nyang keu lét jak nyang keu imé lé atra nyan. Ha, maka setiap teubiet tamong doa nyoe bék tinggai. Insya Allah asai beutôi-beutôi taikot peutunjuk aman hana peue. Nah, teumasuk Rabbi adkhilni nyoe. Nyang leubeh gét cerita jih nyang bak droe Teungku Mahdi. Nah, leubeh hai nyoe ureuëng alami coba kan. Maka setiap tamong rakheun Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Tujoh goe setiap teubiet tamong. Tamong tujoh goe, teubiet tujoh goe. Setiap tamong langkah ngon aki uneuen, setiap teubiet langkah ngon aki wie, insya Allah. Ka. Nang pada tadi, untuk utang pada aja, insya Allah. Maka di dalam teumpat khulwah duek-duek berhadap kiblat. Duek menghadap kiblat dalam keadaan berwuduk beuna ie seumayang. Nah, lalu mengucapkan istighfar, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." 100 goe. Dalam khulwah, ka tatamong lam khulwah malam nyoe, malam pertama ilée, riwayat itu malam pertama. Ya. Karena tatamong itu nyoe poh 2 malam, jak manoe-manoe, nyan sama artinya lheueh Isya tu. Tamong lheueh Isya. Karena Isya hana habéh meunyoe lam suboh, ka meunan. Sama arti tamong poh 2 malam nyan tamong lheueh Isya. Maka payah beuramal laju. Tuha Isya. Payah beuramal laju, kiban, nyang keuh lheueh manoe seumayang, lheueh seumayang tamong lam teumpat khulwah. Ha, tamong lam teumpat khulwah. Trok teumpat khulwah langsung beuramal. Nah. Langsung beuramal, duek dengan cara duek beumenghadap kiblat. Duek menghadap kiblat. Nyan musti menghadap kiblat. Hana pat tateukeudi, ya. Nah, man teukeudi bilék, hana pat teukeudi, jinoe kan peusiakan bilék beumenghadap kiblat. Sabab nyoe kaluet nyoe ka sangat beursahaja. Maka dari jinoe kan tarencanakan kaluet, sama arti beuhasé tasetel teumpat, keutika paleng kureueng walau hanjeuet taseumayang hinan, duek jih musti beumenghadap kiblat. Hanjeuet hana menghadap. Nah, man beda tu watée-watée samadiyah dudoe jih laén. Ha, watée-watée samadiyah. Meunyoe seulama beuramal tadekat khulwah musti menghadap kiblat. Ha, duek menghadap kiblat. Nyang keudua beuna uduk, beuna ie seumayang. Ha. Seubeunarnya seulama lam khulwah nyoe beuna ie seumayang sabe-sabe. Seulama lam khulwah. Teungoh teungeut teuh jaga. Ureuëng jaga atau ureuëng teungeut bateue seumayang, jaga pih ateueh uduk ilée. Barô éh lom, meuseu éh poh 3, poh 9. Harus jih lam setiap seulama lam khulwah beuna ie seumayang sabe-sabe, kon hanya watée beuramal. Harus jih meunan. Ka. Ha, taduek menghadap kiblat dalam keadaan berwuduk, kemudian tabaca duek jih nyoe kiban nyang mangat. Meunyoe mangat duek simpan jeuet, duek tawaruk pih jeuet, duek iftirasy pih jeuet. Di antara lhée boh duek nyan barangkaban jeuet, tapi nyang gét duek simpan. Tabaca istighfar, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." 100 goe. Nah, nyan bak lôn rasa untuk peuruh hana payah pih ija lé, taruh meudong. Nah, hai bék sampai geukheun, "Astaghfirullahal azimil ladzi la ilaha illa." Nah, "Astaghfirullahal azimal ladzi," meunyoe meusambong. Meunyoe tasambong, meunyoe hana, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nyoe tasambong, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Nah, meunyoe sikira jih han trok nafah, daripada tapiôh wa la ilaha illa huwa nafah laén, gét tapiôh bak hal azim idéh ju. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bék sampai, "Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa." Nyan ka kali bak piôh. Ka 100 goe. Lheueh 100 goe nyan tasambong deungon seulaweuet keu Rasulullah 100 goe cit, yaitu, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinin nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinin nabiyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim." 100 goe. Lheueh tabaca seulaweuet 100 goe, talanjutkan atau tatôb seulaweuet deungon, "Wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in, wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Wa la quwwata, meucadu bak wée. wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Nyan tatôb seulaweuet, sama arti wa sallim wa radhiyallahu hingga habéh, nyan nyang keu-101. 100 goe seulaweuet full meudeh, nyang keu-101 wa sallim wa radhiyallahu hingga habéh. Lheueh wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim, taulang istighfar lhèe goe trok, istighfar singkat, yaitu astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Ya Latifu ya Kafi, ya Hafizu ya Syafi. Ya Latifu ya Kafi, ya Hafizu ya Syafi. Ya Latifu ya Wafi, ya Rahimu ya Allah. Afdalu zikri. Sigohlom afdalu zikri, eunteuk bak tarekat Syatariyah na peunjelasan droe. Nyoe lôn peugah seulapeh lé, lheueh ya Rahimu ya Allah, sigohlom talanjutkan afdalu zikri, di sinoe hadir gurèe lé. Hadir gurèe tu Abu. Kiban tahadir gurèe, singkat mantong, eunteuk muoh keudroe, ibi keudroe lé até, haba hadir, hadir lam até. Seakan-akan keunoe teungoh taduek dikeue Abu, lagèe teungoh taduek dikeue Abu meunoe. Dan geutanyoe ateueh Abu, Abu geutanyoe. Bertatap muka. Walaupun ureueng ramé lagèe geutanyoe, geutanyoe hana peureulèe peureumeun keu gob, nyang peunteng geutanyoe sang geu-eu lé Abu, tanyoe Abu, tanyoe geutanyoe. Hadir dalam jiwa. Meu'ah, meu'ah, meu'ah dan meu'ah. Na pernah neunonton filem Wiro Sablon? Na kan? Ha, ni. Ha. Watèe Wiro Sablon meukarat-meukarat, hadir lé gurèe duek. Trok lé pup ka duduek gurèe ukeue. Nyan hadir dalam jiwa. Nyan kilasan, memang kenyataan lagèe nyan. Nyoe tapeugah untuk bagaih tapahami mantong. Ha, jadi ketika di dalam keuluah sidroe tu, tapi seakan-akan na Abu dikeue. Ha, hadir. Ha. Teuka? Nyoe brat, bèk walaupun tapeugah uroe nyoe mangat, watèe neubayangkan singoh brat. Leubeh mangat tabayang gamba-gamba laén. Putôh-putôh laén, tiga B dapet peta, plek jih. Abu tahèk, taputôh-putôh han deuh. Ci neucuba. Tapi insya Allah tetap tapaksa droe teuh supaya beuhadir. Hadir dalam jiwa geutanyoe. Seakan-akan geutanyoe lam keuluah nyan sidroe teungoh taduek dikeue Abu. Teungoh geubimbing geutanyoe lé Abu. Ha, watèe ka hadir dalam jiwa, ka deuh Abu lagèe taduek meunoe, maka di sinoe tanyoe peugah haba ngon Abu. Peugah haba, peugah haba ngon até, tapi kon peugah haba ngon babah. Nyan Abu geusahôt. Ka, nyan hak Abu memang. Kadang cit geuteupeue lé Abu. Tanyoe peugah haba ngon até geuteupeue. Tapi nyan hak Abu, kon hak tanyoe. Nyan hak mursyid. Nah. Kan nyan hak Abu, kan? Tapi bisa. Nah, nyan hubungan antara ahli tarekat atau al-mursyid dengan murid-muridnya. Nah. Ka, mungkin ureueng-ureueng dalam merasakan, insya Allah nanti akan dirasakan katanya, insya Allah. Ketika troknya pertolongan gurèe, meunan mupet mata di gurèe, meunan trok pertolongan. Insya Allah. Nah, maka dalam ilmu tarekat, sebenarnya mandum ileumèe, ateueh ileumèe syariat mandum meunan. Cuma laén hana that geufokus, meunyoe lam tarekat, adab nyang paleng rayeuk lah tawasul, wasilah. Nah, wasilah tanyoe ngon gurèe. Nah, karena wasilah tanyoe ngon gurèe sering neupeugah lé Abu lagèe lampu ngon meusén. Lampu nyoe ngon meusén. Kawat wasilah jih. Putôh kawat, maté lampu. Putôh wasilah ngon gurèe, maté beureukat. Ileumèe jih seutinggi langèt, tapi beureukat hana lé. Nyoe meunoe keuh. Nah, di dalam ilmu tarekat sangat nyan adab paling rayeuk adalah wasilah, hubungan dengan gurèe. Dalam fikah, irsyad, irsyadul ustaz, peutunyok gurèe. Ka. Hadir gurèe, dalam ka hadir meunoe di hadapan geutanyoe gurèe Abu, yaitu Abu, di sinoe peugah haba ngon até, "Abu, tarekat nyang lôn cok nyoe bak droe lôn cok. Nah, maka neumeudoa keu lôn Abu, neumeulakèe beusempurna nyang lôn amal." Nyoe ngon até, peugah haba jih ngon até. Peugah haba até ngon até. Nyang tarekat nyang lôn cok bak droe Abu, neumeudoa beusempurna lôn amalkan. Karena tarekat nyang lôn cok nyoe lôn cok bak droen, droen cok bak gurée, gurée keu gurée, nyang geukheun ka wasilah. Ha. Walaupun hana jeuet taseubut nan, hana peue, nyang penting Abu sidroe beuseubut. Lôn cok bak droen, droen cok bak gurée. Abu Kuta. Abu Kuta gurée keu gurée, gurée keu gurée, sampai trok bak Saidina Ali, Saidina Ali bak Rasulullah, Rasulullah bak Jibril, Jibril bak Allah. Ka meusambông wasilah bak Allah, disinoe kheueh tapeuisbat lam até Allah, Allah, Allah. Sampai gadôh ingat ho laén, hana lé teuingat ho laén. Ka seubut pasti jazam lam até teuh Allah, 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 barô tamulai afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Kah. Kalimah Allah ka hadir lam ulée meunoe. Jadi ketika takheun la ilaha illallah, isambot ju lé até hana Tuhan selain Allah. Isambot. Nah, jadi nyang tapeuhana selain Allah. Allah ka isbat meunoe. Allah, Allah, Allah ka seubut lam ulée geutanyoe, lam utak geutanyoe. Watée takheun la ilaha illallah, hana Tuhan selain Allah, nyang tapeuhana nyang selain Allah, Allah ka seubut. La ilaha illallah. Tameuratéb laju, teuntée sajan tu buroh, lagée na peutunjok bak tarekat Syatariyah, buroh. La ilaha illallah. Sampoe trok 100 goe. Masalah baca meulek ngon tajam kon saboh persoalan, tapi nyang jadi persoalan adalah roh. Meunyoe memang ék tapeuroh adak peutajam beujeuet. Meunyoe dalam tarekat suluk, hana geutam tajam. Ci yue tajam-tajam, ci geuyue tajam. Tapi bah pih geuyue tajam, roh syarat. Roh takheun, teutap syarat. Tanyoe meunan cit masalah tajam meulek, walaupun keudeh na keubah bila takheun meulek-meulek, la ilaha illallah, roh khusyuk tawadhu'. Sigoe trok takheun la ilaha illallah nyang meulek nyan, leubeh geuhon kalimah nyan daripada tujoh lapéh langét, tujoh lapéh bumoe pahala jih. Serta soe leubeh rayeuk geuhon nyan. Namun bila cit takheun tajam hana jeuet keu masalah, tapi nyang jeuet masalah barô. Meunyoe memang ék tapeuroh adak tajam beujeuet. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cicin simak, na meuri paneuk panyang teuh lôn kheun. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Meuri paneuk panyang? Meuri kan? Tapeutajam lam jeuet cit. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teutap meuri paneuk panyang. Meunyoe la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hana roh lé nyan. Adak meusiribée goe hana sie nyan, hana roh. Nyoe kana rateb 1000 neudeungoe kan? Adak meudua ribée hana sie, hana roh saban. Ha. Buroh jadi. Ha. Cuman meunyoe ka takheun tajam bék lé rayeuk su. Meunyoe ka rayeuk su hai tapeutajam. Nyoe istilah Abu Awai lagée peurewée rayeuk, peurewée ubeut. Nyoe peurewée rayeuk hana teuga iplueng, peurewée ubeut teuga iplueng teungoh. Kheun bubuet ngon tajam. Nyoe takeuriek teutap hana tajam, nyang na hék sagai tajam. Kheun bubuet. Tatapeue phon, mungken meunyoe bak khaluat nyoe hai teumé tajam that, sabab 100 goe sagai. Nyang seuring iteumé tajam that bak hadat tadi. 70.000 goe. Sigoe-goe duek 2000 kadang. Nyoe iteumé tajam. Ha, tapi adak tajam teutap payah buroh. Ha, di sinan teuseurah geutanyoe meunurot yakin dan ikhlas geutanyoe. Meunyoe bak Syatariyah, bak hadat eunteuk, kadang-kadang na sigoe duek 1000, 2000, nyoe meunurot yakin dan ikhlas. Meunyoe yakin dan ikhlas, hinan akan tateumé lezatnya meuratéb. Meunyoe beutôi-beutôi yakin dan ikhlas, pertama diri khaluet, nyang keudua diri beuramal, di sinan kheueh tateumé mangat meuratéb. Kiban tateumé mangat, ilakée keu bék piôh. Taneuk piôh keudroe hai piôh. Nyan iteumé lé mangat meuratéb. Meunyoe bak nyoe payah bah hana le. Ha, bak nyoe bak hadat. Maklum golom pernah mungkin mantong kureueng yakin, kureueng ikhlas kadang. Mantong buah-buah han bak tamamai. Ha, meunyoe bak hadat biasa. Meunyoe hinoe awai, Abu suboh ya Abu Daimum inoe, kamoe jamaah suboh inoe ya Abu. Sering kamoe. Kubantu kadang, abah dan lain. Payah rahôb muka baru piôh meuratéb, payah rahôb muka baru piôh meuratéb. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Di Abu inoe ka kok alu ka gubria, ha? Mantong meuratéb. Han teupiôh. Jak rahôb muka baru teupiôh meuratéb. Nyan menurut kadar yakin dan ikhlas. Ka. Maka tameuratéb 100 goe bak khulwah. 100 goe nyan paleng kureueng, leubeh jeuet. Nah. Lheueh 100 goe, keutika tapiôh, maka tasudahi deungon, "La ilaha illallah." Hinan nanti bak Syatariah na geupeugah cit, keutika takheun kalimah teurakhir, "La ilaha illallah," nyan nafah nyan hana peuleueh lé piah peutheun. La ilaha illallah. Peutheun ubé peutheun. Nafah nyan. Bèk lé gantoe. Dan sambil peutheun nyan, hadir lam até, Allah, Allah, Allah. Bak Syatariah akan na peugah, insya Allah akan na peugah kan nafahat. Nyan watèe nyang paleng rayeuk, kadang-kadang peutheun 5 detik nyan, 5 detik ék tapeutheun sinan. Leubeh rayeuk pahala nyan daripada ibadah deungon musyahadah dan mujahadah 30 thon. Daripada ibadah nyang deungon musyahadah dan mujahadah. Kiban makna ibadah deungon musyahadah dan mujahadah, na pembahasan droe itu, insya Allah. Meunyoe hase akan bah lé uroe nyoe tu. 30 thon taibadah deungon musyahadah dan mujahadah, kadang-kadang mantong rayeuk fadilah 5 detik peutheun nafah nyan. Mantong rayeuk fadilah nyan. Pakon? Karena nyan adalah akhir la ilaha illallah. Bila memang maté laju hinan, langsung lam syurga ju keudeh. Wak tapeutheun nafah, la ilaha illallah. Habéh inan, langsung lam syurga. Karena beutôi-beutôi akhir kalam la ilaha illallah. Maka fadilah peutheun nafah nyan 5 detik leubeh rayeuk pahala nyan daripada ibadah deungon musyahadah dan mujahadah 30 thon. Ka. Ha, di dalam peutheun nafah nyoe tahadir Allah, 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 serta tamunajat deungon até bak Allah, peue nyang memang jroh keu geutanyoe. Contoh saja rida Allah. Pane laén kan? Nabi Allah neurida lôn ya Allah. Ya. Lheueh nyan, barô tagantoe nafah. Tapeutheun nafah nyan ubé peutheun. Ha, ubé peutheun. Tagantoe nafah ada baiknya. Leubeh gét nafah nyan bèk tapeulheueh. Kuimu. Ta'uet. La ilaha illallah. Uet nafah. Nyoe kan keu gura, tapi biet-biet. Nyan gadôh peunyakét, 1000 boh peunyakét gadôh uet nafah nyan. Fadilah uet. Akiban ta'uet nafah angén. Ada akiban pih uet sit. La ilaha illallah. Barô tarék nafah laén. Nah, nyan tarék nafah fadilah droe. Jadi, meunyoe meunan, untuk hinoe hana peugah cara lingiek ulée, bak bab Syatariah na geupeugah, setiap geurakan-geurakan bak meurateb nyan mandum-mandum meuhikmah. Nah, dari uet nafah lagée lôn peugah tanyoe, dari gaya meurateb, goyang meurateb, mandum-mandum meuhikmah. Nah, hana meusaboh geurakan nyang na bak meurateb nyan nyang hana hikmah. Seuluruh geurakan mandum meuhikmah. Nah, ka. Tasambong teuk watée nafah laén, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah ta'ala wa nahnu minal aminina bi rahmatillahi wa karamih. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ha, nyan ilahi nyan leubeh gét lhée goe trok. Meunyoe bak kitab bab Syatariah geupeugah cit lhée goe trok. Sedangkan kelakuan beramal dengan la ilaha illallah adalah sebagaimana yang tersebut pada tarekat Syatariah. Nyoe adab, adab-adab kheun la ilaha illallah. Adab-adab kheun la ilaha illallah hana geupeugah bak pasai nyoe. Adab-adab kheun la ilaha illallah geupeugah bak bab atau bak pasai Syatariah, hideh geupeugah. Sama arti meunyoe memang geutanyoe taneuk beramal deungon la ilaha illallah, teutap payah baca bab Syatariah ilée, supaya ngat tapahami adab-adab jih mandum. Karena adab-adab nyan, adab-adab Syathariyah nyan, seluruh ketika beramal dengan la ilaha illallah, adab nyan tetap pakai. Peue, karena na lhée boh tarekat nyang la ilaha illallah nyan. Khulwah na la ilaha illallah. Syathariyah na la ilaha illallah. Haddad pih na la ilaha illallah. Lhée boh tarekat punya zikir la ilaha illallah, tahlil punya. Ban lhée boh tarekat nyoe nyang nama jih zikir la ilaha illallah tetap pakai adab, adab nyang na bak Syathariyah, di antara laén lé beunai seumayang, duek meuhadap kiblat, duek simpan, meuseupet urat iyup lipat teuôt, kemudian pet mata, beumeukeundok ulée, sampai trok bak goyang ulée geutanyoe. Mungkin di sinoe hase tabah trok keunan, akan geubah uroe-uroe berikut lé gurée nanti, insya Allah. Nyoe karab poh 11, ha? Nah. Ka. Abéh takheun Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hingga abéh keudeh, kemudian daripada nyan bacalah selawat ini dengan hadir hati, yaitu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil jami'i li asrarika wad dali alaih. Nyan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil jami'i li asrarika wad dali alaih, khusus baca jih lheueh zikir khulwah. Meunyoe lheueh zikir watée hana peue, hana payah baca. Maksudnya, lheueh taramal, lheueh taberamal hak khulwah. Hak khulwah nyang taberamal seulama lam khulwah mantong. Ha, tarekat khulwah taberamal seulama lam khulwah. Dan watée jih adalah lheueh Isya ngon lheueh suboh. Ha, lheueh Isya ngon lheueh suboh untuk beramal tarekat khulwah. Ha. Setiap lheueh beramal kabeh ilahi nyang tamaksudi, takheun sigoe trok, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadinil jami'i li asrarika wad dali alaik," lhée goe trok, kemudian tabacalah Fatihah. Ha, lhée goe trok cit, yang pertama, ila hadratin nabiyil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi ajmain, Al-Fatihah. Baca Fatihah sampai habis. Kemudian summa ila arwahi ahli salsilati tariqatil khulwatiyati wa usulihim wa furu'ihim kullihim ajmain, Al-Fatihah sampai habis cit. Kemudian summa ila hadrati syekhi wa ustadini allazi ajazani. Summa ila hadrati syekhi wa ustazi allazi ajazani. Nyan hina watée kheun ajazani, beumeubayang ka bu. Beumeubayang. Nyang ijazah tarekat keu lôn, soe? Nyang ijazah tarekat nyoe soe ri nyoe? Ha, watée kheun ajazani nyan beumeubayang. Bék deungon ajazani teungoh meubayang ngon laén, kujak kui meubayang. Ha, hana ijazah tarekat dari Pak Presiden. Ya. Summa ila hadrati syekhi wa ustazi, wa ustazi allazi ajazani, deuh abu bak lam zihin geutanyoe. Hazihi tariqatal khulwatiyata wa usulihi wa furuhi kullihi ajmain, Al-Fatihah, baca Fatihah sampai habis, kemudian baca doa. Doa lheueh khulwah nyoe hana tertentu. Hana nyang meutakyin. Teuma heundak jih doa nyang ka meusalin di sinoe bék tinggai cit. Nyang doa nyang ka na bak buku nyoe beumubaca. Walaupun hana musti nyoe. Nah, untuk lheueh keuluwa, ha? Hana musti. Nah, baca doa nyoe dan tamah-tamah laén hana huköm. Ka, biôh tu mantong, singkat mantong. Habéh doa keudeh, na faedah di dalam keuluwa. Apabila nampak sesuatu di dalam keuluwa, segera baca doa ini. Meunyoe deuh sesuatu lam keuluwa. Deuh sesuatu. Utak sesuatu nyan. Bék trok mak pih ka takheun tu. Trok abu pih ka takheun. Deuh sesuatu yang kira menakutkan. Ha, yo tu. Maka baca doa, yaitu subhanallahil malikil khallaqil fa'ali, yasya yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid, wa ma dzalika 'alallahi bi aziz. Nyan dah. Ilôn ayah, keuneuk ayah keu lôn. Ha, ilôn ayah ka limong goe keu lôn, sapeue hana deuh. Pajan deuh bak HP dalam nyan. Teumé deuh, nyang keu HP deuh. Keu HP pih takheun nyan. Ha. Ka. Nyan doa nyoe, subhanal malikil khalaq, faedah jih, nyang peurtama untuk peugadôh wéh-weueh. Geutanyoe nyang na peunyakét wéh-weueh, kheun nyoe beuleu gadôh, insya Allah. Lam keuluwa nyoe beupeuleu kheun cit, bila memang deuh kheun laju. Atau di luwa keuluwa singoh jeuet amai cit. Na bak tajak teumpat-teumpat nyang menyeramkan, yo teuh. Jeuet takheun doa nyoe. Ha. Insya Allah gadôh geubri lé Allah Taala. Jadi doa nyoe kon lam keuluwah mantong dum ho jeuet tapakai. Cuman syarat doa, "Ad-du'a'u silahul mu'minin," kheun. Doa seunjata ureuëng meuiman. Nyang nama jih seunjata seumaken tasah seumaken tajam. Doa seumaken tiga tafai seumaken ampuh doa. Meunyoe hantom tafai watée trok jén takheun, meutakheun hai toh. Tafai ayat kursi watée duek burông. Wa ilahukum. Ha. Watée ka deuh. Ikheun jih ikheun lé dia liko ka talo dia. Ik wa ilahukum ilahu wahid tajam ikheun dia. Ad-du'a'u silahul mu'minin. Doa seunjata ureuëng meuiman, nyang nama jih seunjata seumaken tasah, seumaken tajam. Doa seumaken seuring tafai, seumaken ampuh doa nyan. Pakon doa ulama-ulama tuha bagaih that mustajab? Ka seuring that geupeucaya kon nyan. Seumaken tiga tafai doa, seumaken ampuh. Meuhan watée deuh jén lagée apa tanyoe? Tajam jih kheun tanyoe kheun. Bék neupiké jén hana malée meunan. Pernah meuradu-radu i'rab ngon jén. Iyue i'rab mata Liberty. Buka meunyoe droen carông meurajah, droen malém ci i'rab mata Liberty sigoe. Nyoe i'rab droen. Ijén dah, li huruf jar berarti ya majrur dengan li kheun. Li huruf jar berarti majrur dengan li. Liberty. Deungiek-ngiek awak beuet nahu laén. Hatrok mata Liberty tong i'rab jih. Ha, nyoe. Pakon? Karena hana tajam nyang apa meunoe kan? Maka nyang nama jih doa kheun beutajam, kheun beuseuring ampuh doa nyan insya Allah. Nyang keudua, faedah nyang keudua keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara hadza du'a," soe nyang baca doa u yup 40 uroe, "fi kulli yaumin" 50 goe. Nah, meunan nyang bagah, "fi kulli yaumin" 50 goe, dalam tiep-tiep uroe 50 goe, maka geubri lé Allah Taala iéleumé nyang deungon hana tameurunoe. Doa u yup, ya man huwa. Mungkin na geujazah lé Abu Nuh. Ya man huwa lagée meutuléh inoe neubaca, bék lé neubalek nyan. Ha. Ya man huwa. Ya man huwa fi dzatihi qadimun, ya man huwa fi lutfi syarifun, ya man huwa fi fi'lihi hamidun, ya man huwa fi muhdihi munirun, ya man huwa fi sultani qawiyun, ya man huwa fi fi'lihi azizun, ya man huwa fi i'ta'i kabirun, ya arhamar rahimin. Nyan amai jih seulama 40 uroe, hanjeuet leubeh, hanjeuet kureueng. Hanjeuet kureueng 40 uroe, hanjeuet leubeh 40 uroe. Siuroe-uroe 50 goe juga, hanjeuet leubeh, hanjeuet kureueng. Jadi nyang brat jih kon bak le, nyang brat bak hanjeuet leubeh, hanjeuet kureueng nyang brat. Hantom tadeungoe, hantom tadeungoe pih lagée nyan. Ka, rahasia doa. Rahasia doa, doa adalah lagée aneuk gunci. Meunyoe aneuk gunci ngon gumbok hana sama igoe jih, han teuhah gumbok nyan. Igoe lam aneuk gunci padum neuk? Bak lam gumbok. Lam aneuk gunci ka payah bunan cit. Meunyoe hana sadub igoe bak aneuk gunci ngon bak gumbok, han teuhah. Beugét jih aneuk gunci nyan teutap han teuhah gumbok. Boh plé jih. Meunan cit rahasia doa. Doa-doa nyang meukhasiat lagée nyoe. Hana sidoa lé seumayang. Jih baca jula hana upeue. Ha, maka baca jih seulama 40 uroe, hanjeuet leubeh, hanjeuet kureueng, dan siuroe-uroe 50 goe, hanjeuet leubeh, hanjeuet kureueng. Siuroe jih geukira dari mugreb keu mugreb. Mugreb meuteuk keu mugreb teungoh. Baca jeuet meusambong, jeuet beuseulang. Teukeudi neucok lheueh mugreb meuteuk limong, 10. Isya 10, suboh 10, luho 10, asa 10, jeuet. Karena mantong na dalam tempoh 24 jeuem 50 goe. 10 jeuet. Ha. Tapi meunyoe neubaca mugreb 10, isya 10, suboh 10, luho hana neubaca, asa 10, bak mugreb keudeh neubaca 20. Bak mugreb sigoe teuk keudeh. Nyan han sah lé, sama teuh meunoe han sép 10. Uroe meunoe. Mugreb singoh, ka iwoe keu uroe singoh. Hana lé woe keu uroe nyoe. Jadi uroe siuroe simalam geuiktibar mugreb keu mugreb kon po 12 keu po 12. Nyang pat thon hijrah ikira kan? Thon hijrah igantoe buleuen, igantoe uroe, igantoe tanggai, mugreb. Meunyoe thon Masehi igantoe tanggai po 12 malam. Ha, meunyoe thon Masehi igantoe tanggai po 12 malam, meunyoe thon hijrah igantoe tanggai mugreb. Maka geuiktibar uroe mugreb keu mugreb. Man nyang ka biasa ureuëng awai, lheueh asa geuberamal 50 goe ju. Pakon geucok watée lheueh asa, karena lheueh asa biasa payah teungeut. Ha, han teungeut lheueh asa. Maka geuduek baca 50 goe, cara hitong jih teuseurah geutanyoe kiban nyang mangat. Nyang peunteng, beuna 40 uroe, hana leubeh hana kureueng, dan siuroe-uroe beuna 50. Saboh treuk, hendaklah di dalam khalwah membanyakkan doa ini. Doa Ilahi abdukal abiq raja ila babik, Ilahi abdukal asi raja ila sulhi, hingga habéh keudeh, nyoe geukheun iktiraf. Doa iktiraf nyan. Makna iktiraf, pengakuan penyesalan diri terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Doa penyesalan. Ilahi abdukal abiq raja ila babik, Ilahi abdukal asi raja ila sulhi, Ilahi abdukal mudznib ataka bil udhri fa'fu anni bijudika wa karamik, wa taqabbalni bifadlika wanzur ilayya birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfirli ma salaftu minaz dzunub, wa'simni fima baqiya minal ajal, fa innal khaira kullahu biyadika wa anta bina raufur rahim. Ilahi an abdukal abiq, Ilahi hai Tuhan lôn nyang lôn kheun meunoe. Ilahi hai Tuhan lôn, nyoe hamba droen nyang liar, nyang kleuet beurokon, nyang abék nyang plueng, nyang kleuet. Raja'a babik, uroe nyoe ka lôn riwang bak pintoe droeneuh ya Allah, pintoe ridha droeneuh. Ilahi abdukal asi, hai Tuhan lôn, nyoe lôn hamba droe nyang maksiet. Raja'a ila sulhi, nyoe uroe nyoe ka lôn riwang bak keubaikan. Ilahi abdukal mudznib, hai Tuhan lôn, nyoe hamba droe nyang sangat le desya, mudznib nyang sangat le desya. Ataka bil udhri, ka lôn jak bak droeneuh uroe nyoe deungon peunoh keuuzuran. Peue keuuzuran? Nyang keu desya adoe. Fa'fu anni, maka neuafiat lôn ya Allah, bijudika, deungon keumurahan droeneuh, wa karamik, dan keumuliaan droeneuh. Wa taqabbalni, neuteurimong ya lôn ya Allah, bifadlika, deungon anugeurah droeneuh. Wanzur ilayya birahmatik, neukalon keupada lôn, neupeurhati keupada lôn ya Allah deungon rahmat dan kasih sayang droeneuh ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Allahumma ya Allah, ighfirli ma salaftu, neupeuamphon ubena desya lôn nyang awai. Wa'simni fima baqiya min amal, dan neupeulihara lôn bak sisa-sisa umu lôn. Talakée peuamphon ubena desya nyang ka, beugeupeulihara bak sisa umu geutanyoe. Fa innal khaira kullahu, karena segala kebaikan mandum-mandum bak jaroe droeneuh Allah, wa anta bina raufur rahim, dan pula Engkau dengan kami itu yang selalu kasih dan sayang. Nyang geuyue peuleueh lam doa hana jumlah, hana batas, hana watée. Pajan na kosong watée, meunyoe ureuëng piep rukok, sira piep rukok laju. Nyang piep rukok. Hai nyang ka piep rukok, nyang kalon bék neuphon-phon pih. Ha, kan berarti haba nyoe jeuet piep rukok kan? Nyoe nyang ka piep rukok, kadang sira piep rukok dah keu nyoe. Beuneuteupeu saboh hai teuk, lam kuluwah nyan koran thon 2000 mangat tabaca. Lam kuluwah. Koran, koran meuteubiet bintéh kadang. Pajan koran ka thon 2000, beurita thon 2000 baca. Nyan seumangat baca nyan. Ha, meujinoe pun ka glak, ata baroe boh tabaca di koran di luwa. Nyan lam kuluwah, ka thon 2000 mangat tabaca. Ha. Ka 'oh na ilée, tinggal silsilah tarekat lagée meupeulih inoe laju. Mungkin siat mantong na peurtanyaan, meunyoe na, meunyoe hana, keusi ilée. Apa mudah? Bang, kenapa ya? Ya. Peurtanyaan jih, malam peurtama khulwah, apakah Fatihah tabaca, Fatihah lhée tabaca sigohlom tameulai beuramal, atawa lheueh tameulai beuramal? Meunan peurtanyaan. Ha, na riwayat yang menyatakan bahwa malam pertama baca Fatihah sigohlom beuramal. Ha, na riwayat. Arti jih jeuet baca. Meunyoe memang awai tabaca Fatihah bak malam pertama, malam pertama tamong khulwah jeuet. Ubila memang tabaca lheueh, jeuet cit. Ha, pakon memang geuyue baca bak awai, karena kadang-kadang malam pertama nyan han habéh tabeuramal. Ka suboh. Oh, ban ka suboh hana bèk lé kheun Fatihah. Meunyoe roh teumanoe po lhèe, ya. Meunyoe jinoe asie kan karena teulat suboh. Meunyoe po lhèe teumanoe suboh po limong nyan meukarat. Nyoe po lhèe ureueng teumanoe. Ha, kadang-kadang gohlom pih tameuratéb ka tamong watèe suboh. Dang tamanoe ilèe, dang ta gantoe pakaian, istighfar 100, seulaweuet 100, meunyoe phon-phon nyan treb bacaan. Watée malam keudua dan selanjutnya hana treb lé, ka biasa tabaca. Maka malam nyang peurtama leubeh gét baca Fatihah jih sigohlom beuramal. Artinya sigohlom tamulakan istighfar 100 goe meunoe, baca Fatihah lhée jeuet, insya Allah. Nyan ka? Laén peue na lom? Na peue lom? Peue watée iem nyan, tuwoe lôn peugah, ha? Oh, ka tuwoe lôn bacut meunoe. Tuwoe lôn peugah bacut meunoe, watée tapiôh meuratéb. Watée tapiôh meuratéb nyang keu 100 atau nyang leubeh, la ilaha illallah. Nyang lôn peugah lôn yue peutheun nafah meunoe. Ha, nyan sambil peutheun nafah nyan tapudeb hu. Takheun hu. Hu kiban nyan keu hu, hu, hu. Tapi hu nyan kon hu la ilaha illallah hu meunoe. La ilaha illallah hu meunoe ka tapeumaté ha. La ilaha illallah. Ka maté ha. Tamah hu saboh teuk. Hu saboh teuk tulisannya adalah huwa. Tulisannya huwa. Tapi nyang takheun hu sukon wai. La ilaha illallah. Tapeupanyang hu nyan ubé saboh nafah nyan ju. Nyan adak neukhém pih peubuet lagée geuyue aju. Ka? Nyan na rahasia droe lagée lôn peugah meunoe, sigala geurakan bak tahlil nyan hana nyang sia-sia. Hu nyan nyang tapeugah bahasa gasa hu, huwa, huwa dianya, dianya Allah. Nah, cuman meulôn kheun mantong teukhém awak droen. Meunyoe neukheun lé awak droen, sabe droen neukhém singoh. Kan ka? Dalam hal nyoe bék peurayeuk su. Ha, bék peurayeuk su, keuneuk keu khém gob i luwa nyoe. Ha. Ka meunan? Mai lom pakai lom peurayeuk, hana peurayeuk, hana deungoe lé awak droen, hana jeuet keu mai. Lagée ureuëng peulahé niet watée taharum. Meunoe kan hai, sengaja lôn seumayang, sengaja lôn seumayang pane niet, niet bak até. Meunyoe lôn kheun niet bak até, han teupeue lé ureuëng droen. Nyoe meunan cit hu nyoe hana rayeuk. Man pakai lôn peurayeuk, ngaji keu leumé ureuëng droen. Hai dan setiap ureuëng peurunoe mandum lagée nyan kan? Jadi watée akhir, la ilaha illallah. Peumaté ha nyang peurtama ilée, ha la ilaha illallah peumaté, keumudian tamah huwa laén. Huwa laén meutulisan nyang takheun hu. Hu maté wai, ya. Hu, meunyoe hana maté wai, hana jeuet panyang. Karena maté wai, karena na mat jeuet panyang. La ilaha illallah. Abah bak abah hu ju ubé nafah lam até Allah, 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 sambil munajat meulakée bak Allah, "Ya Allah, neuriza lôn, ya Allah." Ha, kheun hadir até, nyan watée nafahat. Nyan ka? 70. Kasat pahala. Ya. Meunyoe taikuti lagée Fatihah, lagée Samadiyah, berarti lheueh seulaweuet ju. Lheueh seulaweuet kasat pahala. Karena meunyoe hadat, Fatihah jih akhé dia kan. Ha. Hadat ila hadratin bak akhé keudéh ju. Maka kasat pahala jih habéh seulaweuet 10 goe. Istighfar 10, seulaweuet 10, habéh seulaweuet kasat pahala jih. Dan bila takasat pahala bak awai kon istighfar, sah cit. Jeuet cit. Nah, karena memang ka taneuk peubuet nyan kan. Nah, ka umpa, laén peue na lom? Habéh? Kabéh? Nyan kon kabéh, meukarat neuk woe. Ka woe bilék. Ilôn jiôh lé woe yoh lancang peru, tajiôh mantong. Awak dah empat, kot troe. Leubeh meukarat lôn lom kah? Ha, Teuk malam insya Allah na panyang umu lôn seumeubeuet lah idéh di Lancang malam. Ha, memang cukup meukarat, memang karena pertama keubah labu, nyang kedua ka trép hana lôn duek-duek kurun droe. Ha, mudah-mudahan panyang umu teumandum, seulamat iman, peuampon desya, beu-ék taibadat mandum-mandum. Ha, mudah-mudahan dan beusempurna khulwah geutanyoe. Amin ya, amin ya rabbal alamin. Bak lôn rasa, mohon meuta. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu.